Hello everyone, good morning. Myself Bhusar Vishwas, lecturer of Pravara Medical Trust, College of Pharmacy, Sheogaon. My subject is pharmaceutical jurisprudence. In previous lecture, we had been completed third chapter, pharmaceutical ethics. In today's lecture, we start our next chapter or new topic is Pharmacy Act 1948. In that Pharmacy Act 1948 introduction, recommendation by DEC committee means recommendation by Drug Inquiry Committee. The Drug Inquiry Committee recommended that the person practicing by pharmacy, that is the person responsible for the compounding and dispensing of medicine, should have a proper educational background. Then second point, recommendation by Health Survey and Development Committee. Health Survey and Development Committee also made similar type of recommendation. Health Survey आणि डेव्हलपमेंट कमिटीने काय केलं तर जे रिकमेंडेशन ड्रग इन्क्वायरी कमिटीने सुचवले होते त्याच्या सिमिलरली हेल्थ सर्वे आणि डेव्हलपमेंट कमिटीने रिकमेंडेशन. त्याच्यानंतर कन्सिक्वेंटली द फार्मसी ॲक्ट केम इन टू फोर्स इन 4 मार्च 1948. कधी अंमलात आला किंवा कधी फाइंड आउट झाला तर 4 मार्च 1948 मध्ये. इंट्रोडक्शनमध्ये काय बघितलं विद्यार्थी मित्रांनो, तर रिकमेंडेशन बाय द ड्रग इन्क्वायरी कमिटी. तर ड्रग इन्क्वायरी कमिटीने काय रिकमेंडेड केलं तर द पर्सन प्रॅक्टिसिंग फार्मसी, दॅट इज the person responsible for compounding and dispensing of medicine should have a proper educational background or should have the proper educational knowledge of pharmacy profession. Then second recommendation कोणी केलं तर Health Survey and Development Committee ने. It is also made similar type of recommendation. Then Pharmacy Act came into the in force in 4 March 1948. Second one, objective. First objective काय आहे तर to regulate the profession and practice of pharmacy and to raise the status of pharmacy in India. First objective काय आहे तर काय रेग्युलेट करायचं, प्रोफेशन, टू रेग्युलेट द प्रोफेशन, त्याचबरोबर अँड प्रॅक्टिस ऑफ फार्मसी अँड टू राईज द स्टेटस ऑफ फार्मसी इन इंडिया. जे फार्मसी प्रोफेशनचं स्टेटस आहे ते राईज करायचं कुठे तर आपल्या इंडियामध्ये, टू राईज द स्टेटस ऑफ फार्मसी इन इंडिया. देन सेकंड वन, कॉन्स्टिट्यूशन of Pharmacy Council of India or Central Council. It is responsible for the evolving educational standard. कशासाठी रिस्पॉन्सिबल आहे तर responsible for evolving educational standards, regulation for the course in pharmacy through educational regulation. Then third objective, Constitution of State Pharmacy Council of India for registration of pharmacists and for regulating their professional activities. Registration of pharmacists आणि regulation profession or professional activities. ऑब्जेक्टिव्ह मध्ये 3 ऑब्जेक्टिव्ह स्टडी केले. कुठल्या पद्धतीचे, फर्स्ट आहे काय करायचं, रेग्युलेट द प्रोफेशन ऑफ फार्मसी, देन प्रॅक्टिस ऑफ फार्मसी आणि
rise the status of pharmacy in India. Then second one, Constitution of Pharmacy Council of India means PCI, responsible for evolving educational standard, कशासाठी तर educational standard साठी responsible, and regulation for the course in pharmacy through educational regulation. Third objective, Constitution of State Pharmacy Council of India for registration of pharmacists and for the regulating their professional activities. Then definition, some definition here: central counseling, central register, register pharmacist, medicinal practitioner, then repatriate, university grant commission, and displaced person, and last one is a Indian university. Let's see one by one, discuss the definition of Pharmacy Act 1948. First one, central counseling, the Pharmacy Council of India. Then central register of pharmacists maintained by the central counseling. कौन मेंटेन करता है? रजिस्टर ऑफ फार्मासिस्ट मेंटेन बाय द सेंट्रल काउंसिल. Then register pharmacist, a person whose name for being entered in the register pharmacist of the state in which he is for the time being residing or carrying on his profession or business of pharmacy. असा पर्सन किंवा असा व्यक्ती की ज्याचं नाव कुठे एंटर पाहिजे? रजिस्टर फार्मासिस्ट ऑफ द स्टेट in which he is for the time being residing for carrying his profession, त्याचं प्रोफेशन किंवा बिझनेस ऑफ फार्मसी म्हणजेच रजिस्टर फार्मासिस्ट. अ पर्सन हुज नेम फॉर बिंग एंटर्ड, कुठे एंटर पाहिजे? इन द रजिस्टर ऑफ फार्मासिस्ट ऑफ इन द स्टेट in which he is for the time being residing or carrying on his profession or business of pharmacy. Then second one, fourth one, medicinal practitioner. A person holding a qualification granted by an authority specified or notified under the section 3 of Indian Medical Degrees Act 1916 or specified in Schedule of Indian Medical Counseling Act 1956. म्हणजे असा पर्सन की त्याचं क्वालिफिकेशन ग्रँटेड बाय ऑथॉरिटी स्पेसिफाईड और नोटिफाईड अंडर द सेक्शन, कुठले सेक्शन? सेक्शन 3 ऑफ इंडियन मेडिकल डिग्री ॲक्ट 1916 1916 नुसार, किंवा स्पेसिफाईड इन द शेड्यूल ऑफ द इंडियन मेडिकल काउन्सिल ॲक्ट 1956 म्हणजे 1956 नुसार. देन बी, अ पर्सन रजिस्टर और एलिजिबल फॉर रजिस्ट्रेशन इन मेडिकल रजिस्टर ऑफ द स्टेट meant for the registration of a person practicing modern scientific system of medicine. असा पर्सन की रजिस्टर और एलिजिबल पाहिजे फॉर द रजिस्ट्रेशन इन मेडिकल रजिस्टर ऑफ द स्टेटमेंट फॉर द रजिस्ट्रेशन ऑफ पर्सन प्रॅक्टिसिंग मॉडर्न सायंटिफिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन. देन नेक्स्ट, अ पर्सन रजिस्टर इन मेडिकल रजिस्टर ऑफ द स्टेट, कुठे? मेडिकल रजिस्टर ऑफ द स्टेट, who although not falling within the subclause A or B, subclause कुठले? A आणि B, is declared by general or special order made by state government in this behalf as a person practicing in modern scientific system of medicine for the purpose of this act. Then D, a person who is engaged in the practice of veterinary medicine. असा पर्सन की कुठे एंगेज असेल? इन प्रॅक्टिस ऑफ veterinary medicine and who is qualification approved by state government. त्याचं क्वालिफिकेशन कुठे अप्रूव्ह पाहिजे? तर स्टेट
under the state government. Then displaced person, a person who on account of the setting up of the dominance of India and Pakistan, dominance of India and Pakistan, or on account of the civil disturbance or the fear of such disturbance in area now forming part of Pakistan, has on or after the first day of March 1947 left or been displaced from his place of residence in such area, who has since then been residing in India. B. Any person who on account of the civil disturbance or the fear of such disturbance in any area now forming a part of Bangladesh has after 14th day of April 1957, but before the after the 14 day of April 1957, but before the 25 day of March 1971 left or has been displaced from his place of residence in such area, and who has since then been residing in India. Then next one, University Grant Commission means UGC. It means the University Grant Commission established under the section of 4. कोणत्या सेक्शनच्या अंडर एस्टॅब्लिश झालेलं आहे तर सेक्शन 4 ऑफ युनिव्हर्सिटी ग्रँट कमिशन ॲक्ट 1956. कोणचा ॲक्ट तर युनिव्हर्सिटी ग्रँट कमिशन ॲक्ट 1956. देन repatriate, next definition, repatriate any person of Indian origin, असा पर्सन की जो इंडियन ओरिजिनचा असेल, who on account of civil disturbance in area now forming of part Burma, Sri Lanka or Uganda or any other country has after the 14th day of April 1957 left or has been displaced from his place to residence in such areas, who has since then been residing in India. Then 8, Indian University, next definition, Indian University means a university within the meaning of section of UGC. UGC means University Grant Commission Act 1956 and includes such other institutes established by or under the central act, as the central government may be notification in official gazette specify in this behalf. Then next one, Pharmacy Council of India. Pharmacy Act 1948 provides for the constitution of Central Counseling or Pharmacy Council of India. Under the section 3 of chapter 1st by central government, the council or PCI was constituted under the section 3rd of Pharmacy Act 1940. ही जी फार्मसी काउन्सिल ऑफ इंडिया ही जी कमिटी आहे किंवा फार्मसी काउन्सिल ऑफ इंडिया हे जे आहे कुठल्या सेक्शनच्या अंडर येतं तर अंडर द सेक्शन ऑफ 3rd ऑफ फार्मसी ॲक्ट 1948च्या अंडर द फर्स्ट PCI वॉज कॉन्स्टिट्यूटेड बाय सेंट्रल गव्हर्नमेंट. ही जी पहिली PCI आहे ती कॉन्स्टिट्यूटेड कोणी केली होती तर सेंट्रल गव्हर्नमेंट इन 1949. किती साली तर 1949 साली. अँड काउन्सिल इज रिकॉन्स्टिट्यूटेड एव्हरी 5 years. काउन्सिल ही किती वर्षांनी रिकॉन्स्टिट्यूटेड होते तर एव्हरी 5 years नंतर. देन
कशी बनलेली आहे फार्मसी काउन्सिल ऑफ इंडिया, हे याची रचना कशी आहे तर त्याच्यामध्ये मेंबर कुठल्या कुठल्या पद्धतीने सिलेक्ट केले जातात. इट कन्सिस्ट ऑफ 3 डिफरंट टाईप ऑफ मेंबर्स. फार्मसी काउन्सिल ऑफ इंडियामध्ये 3 डिफरंट टाईप्स ऑफ मेंबर असतात. त्याच्यामध्ये फर्स्ट आहे इलेक्टेड मेंबर, सेकंड नॉमिनेटेड मेंबर अँड एक्स ऑफिशियो मेंबर. काय स्टडी करतात आपण विद्यार्थी मित्रांनो? फार्मसी काउन्सिल ऑफ इंडिया. PCI means Pharmacy Council of India. It is constituted, or it was constituted under the section of 3 chapter 1st of Pharmacy Act 1948. Then the first PCI, पहिली PCI कधी constituted केली होती सेंट्रल गव्हर्नमेंटने? in 1949. and the PCI or council reconstituted every 5 years. then it is consist of 3 different types of members. कशी बनलेले तर 3 different types of member ने. फर्स्ट आहे इलेक्टेड मेंबर, सेकंड आहे नॉमिनेटेड मेंबर्स अँड थर्ड आहे एक्स ऑफिशियो मेंबर्स. फर्स्ट स्टडी करूया इलेक्टेड मेंबर्स. इन इलेक्टेड मेंबर्स 6 पर्सन इलेक्टेड बाय युनिव्हर्सिटी ग्रँड कमिशन. जी UGC आहे 6 पर्सन इलेक्टेड कोण करतो? बाय UGC University Grant Commission from among us the teaching staff of university or affiliated college granted degree or diploma in pharmacy. Among us this there shall be one teacher. त्याच्यापैकी एक कोण पाहिजे? one teacher each of pharmacy. फार्मसीमध्ये असेल, देन फार्मास्युटिकल केमिस्ट्रीमध्ये असेल, फार्माकोग्नोसीमध्ये असेल किंवा फार्माकोलॉजीमध्ये असेल. त्याचं क्वालिफिकेशन किंवा डिग्री, ग्रँटेड डिग्री और डिप्लोमा इन फार्मसी कशामध्ये पाहिजे तर सब्जेक्ट वन टीचर ईच ऑफ द फार्मसी, फार्मास्युटिकल केमिस्ट्री, फार्माकोग्नोसी अँड फार्माकोलॉजी. वन पर्सन इलेक्टेड बाय द मेडिकल काउन्सिल ऑफ इंडिया फॉर अमॉंगस्ट इट इज मेंबर. कसा पाहिजे? वन पर्सन इलेक्टेड बाय मेडिकल काउन्सिल ऑफ इंडिया. वन रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट, one elected member should be registered pharmacist by each state pharmacy council from among its member. इलेक्टेड मेंबर मध्ये फर्स्ट पॉइंट काय भेटला की 6 पर्सन पाहिजे. त्याच्यामधील टीचर असे 6 member among whom shall be at least one teacher of each subject. म्हणजे each subject, त्यामध्ये सब्जेक्ट कोणते कोणते तर फार्मास्युटिकल केमिस्ट्री असेल, फार्मसी असेल, फार्माकोलॉजी असेल, फार्माकोग्नोसी. इलेक्टेड बाय द युनिव्हर्सिटी ग्रँड कमिशन. कोण इलेक्ट करतं तर युनिव्हर्सिटी ग्रँड कमिशन फ्रॉम अमॉंग द पर्सन टीचिंग स्टाफ ऑफ अन इंडियन युनिव्हर्सिटी और अ कॉलेज affiliated thereto which grants degree or diploma in pharmacy. Then second one member elected by the members medical council of India among us. Then last one, the one registered pharmacist elected by each state of council from among us its member. Next one, nominated member. Nominated member 6 person nominated by central government. कोण नॉमिनेट करतं तर सेंट्रल गव्हर्नमेंट. of whom at least 4 should be possesses degree or diploma in pharmacy. त्याच्यामध्ये 4 पैकी डिग्री किंवा डिप्लोमा इन फार्मसी और shall be engaged in practice of pharmacy or pharmaceutical chemistry. किंवा त्यांची प्रॅक्टिस कशामध्ये पाहिजे? फार्मसीमध्ये पाहिजे किंवा फार्मास्युटिकल केमिस्ट्रीमध्ये पाहिजे. देन अ रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ द UGC. एक सेकंड पॉईंट आहे की असं रिप्रेझेंटेटिव्ह पाहिजे, UGCचा रिप्रेझेंटेटिव्ह पाहिजे. UGC मीन्स युनिव्हर्सिटी ग्रँड कमिशन. अ रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ ऑल इंडिया काउन्सिल ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन. AICTचा रिप्रेझेंटेटिव्ह पाहिजे. देन वन मेंबर ऑफ ईच स्टेट नॉमिनेटेड बाय स्टेट गव्हर्नमेंट हू शॅल बी रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट. कोण पाहिजे तर रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट. नॉमिनेटेड मेंबर्स फर्स्टली स्टडी केले इलेक्टेड मेंबर्स, देन
नॉमिनेटेड मेंबर मध्ये फर्स्ट पॉइंट आहे 6% नॉमिनेटेड कोण करतं तर सेंट्रल गव्हर्नमेंट whom at least 4 should be possesses degree or diploma in pharmacy or shall be engaged in the practice of pharmacy or pharmaceutical chemistry. Second point, a representative of the UGC means University Grant Commissionचा representative पाहिजे. Then a representative of All India Council for the Technical Education AICTचा representative असेल. Then one member of each state nominated by state government who shall be registered pharmacist. कोण पाहिजे तर who shall be registered pharmacist. Then ex officio members. Following are the ex officio member: Director General of Health Services, first ex officio member. Then Drug Controller of India, and last one is a Director of Central Drug Laboratory. एक्स ऑफिसिओ मेंबर मध्ये काय कुठल्या कुठल्या प्रकारचे मेंबर्स येतात तर डायरेक्टर जनरल ऑफ हेल्थ सर्व्हिसेस, देन ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया and Director Central Drug Laboratory. Then function of PCI. PCI means Pharmacy Council of India. Function of PCI: first function, to prescribe minimum standard of education required for the qualification as the pharmacist. First function काय सांगितलं की to prescribe minimum standard of education कशाच्या रिक्वायर्ड साठी तर फॉर द क्वालिफिकेशन ॲज अ pharmacist, to prescribe minimum standard of education required for qualification as a pharmacist. Then to regulate the minimum educational standard, काय रेग्युलेट करायचं तर to regulate the minimum educational standards. Then third function, to recognize qualification granted outside the territories to which Pharmacy Act 1948 extend for the purpose of qualifying for the registration under the said section. Then next function, to comply and maintain the central register, काय करायचं मेंटेन करायचं सेंट्रल रजिस्टर, and all other function that may be assigned for the implementation of the act. Thank you everyone. In this chapter, ह्या चॅप्टरमध्ये आपण विद्यार्थ्यांना काय काय स्टडी केलं तर फर्स्टली इंट्रोडक्शन असेल, त्यानंतर डेफिनेशनमध्ये सेंट्रल काउन्सिलिंगमध्ये द फार्मसी काउन्सिल ऑफ इंडिया, सेंट्रल रजिस्टरमध्ये रजिस्टर ऑफ फार्मसीज मेंटेन बाय द सेंट्रल काउन्सिलिंग असेल. देन मेडिकल प्रॅक्टिशनर मीन्स त्याच्या 4 डेफिनेशन पाहिल्या. त्यानंतर रजिस्टर फार्मासिस्ट, अ पर्सन हुज नेम फॉर द टाइम बिंग इज एंटर इन द रजिस्टर फार्मासिस्ट ऑफ द स्टेट इन विच ही is for time being residing or the carrying on his profession or business of pharmacy. Then displaced person, then repatriate and University Grant Commission. Then we discuss the Pharmacy Council of India. Pharmacy Council of India, Pharmacy Act 1948 provides the constitution of Central Council or Pharmacy Council of India under the section of 3rd chapter 1st. In Act 1948, the council consists of following members: elected member, nominated members, and ex officio members. Elected member, nominated member, and ex officio member. Then function of Pharmacy Council of India. Thank you everyone. Remaining part of this chapter, Pharmacy Act 1948, will be discussed in next lecture.